Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Мускава кайма хатӗрленет. Морис Яклашкин ертсе пыракан капелла тӗнче шайӗнче иртекен Мускаври кӗркунне 36-мӗш фестивале хутшӑнать. 2008-мӗш ҫултанпа унта вӑл кӗтнӗ хӑнасенчен пӗри. Ҫӗнӗ ҫыран патнелле ҫак каларӑша тӗпе хурса пурӑнать капеллӑн тӗп дирижерӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ Морис Яклашкин. Ҫавӑнпа кашни уйӑхра ҫӗнӗ программа унӑн. Мускавра иртекен тӗнче фестивальне чӑваш халӑхӗн паллӑ композиторӗсен хайлавӗсене суйланӑ Юрий Григорьев, Михаил Алексеев, Анисим Асламас, Владислав Агафонников. Чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗпе эпир паллаштармасан урӑх камӑн вӑй-хал ҫиттӗр, тет унӑн ертӳҫи. Ҫавӑн пекех Андрей Шпайда хӑйӗн эскиз хайлавне чӑваш капеллине выляма шаннӑ. Флейта, хӗлӗх оркестрӗ те хӑйсен хӑйне евӗрлӗ янравлӑхӗпе савӑнтарӗҫ. Симфони оркестрӗ артистсем пӗрмаях кичемленсе залра репетици ирттерсе ларни ӗҫ мар вӑл. Кашни артистӑн тухса ҫӳрес килет, хӑйӗн мастерствине кӑтартас килет, хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартас килет. Ҫавӑн пекех пӗтӗмӗшле оркестра илсессӗн те оркестрпа виҫ тухса курмалла. Хамӑр искусствӑна кӑтартмалла. Кӑтартмалла. Ҫавӑнпа та ҫав тухса ҫӳрени, хамӑр пултарулӑха кӑтартни, хӑш-пӗр ҫине даже йӑнӑшсем ҫине пырса тивме лекет. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче иртекен концерта Мускаври ентешсем йышлӑн хутшӑнасса пӗлтернӗ. Ҫавӑн пекех Мари Республикин йӑхташӗсем те Андрей Эшпай хайлавӗсемпе паллашасшӑн. Чӑваш Енре пурӑнакансем фестивальти хӑш-пӗр ӗҫпе чӳк уйӑхӗн 19-мӗшӗнче иртекен концертра киленме май пур. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.